Service Authority haladak DLSA long si Nilitum haladak Horeng oversight Nilitum Choklem dun bo la si haladak Nilitum han training ng kipila pulo Chief Justice M. Kotiswar Singh alang ni Manipuri khay ng pulo ng tung hereditary wrong ato na hok sitani 6 lang khandam tup Pachini dam tutu pusi Chief Justice amasinang ipudun te itum phere nang nei matin la police chot ke itum ke thang ta itum phere dordelo la si acting Chief Justice nang ipukang alam itum ning chief ponlona la pen last but not the least Asian countries a president Professor Jian Hong Liu Japan a country pen alang di Tata Institute of Social Science Nili Charlie Bomahut Mumbai the Charlie Donahut this Mumbai along 2013 nanin kan nang ipu human rights a program ahut nang ikan kan nang tum India implementing bodies government of India Aphan nang tumakihang article 244A labang ke APSRC pensi nang tum tipa long wait nang po lapen government of implementing bodies Aphan nang tum nidisipen hangdam non lapen nihin penta nang pupidun po pusi Asian countries a Professor Jian Hong Liu nang kachechak tang alam 2013 nanin kan alang li nang tang etlo na sinon ke answer si kang tang lepot long ta prang po lapen long wait po kasi so ilitum pang tang lo na ipiesa si kang amo sin itu mahai de no mo la suak akape rem abang kai ki claim der unire jike alang letum la hele ko phere la sini tum phana pithi ji nanga arrest chot ke lage phere ri hai बताए सी पुलिस स्टेशन में उतारन बैंक है ना लिपान नेरलो से नी लपेन के aku lasong si बताए follow DCA लोग के दाम SP बा file pen ये ने लिपान NSA pen नंग arrest नंग जीप NSA पुगे National Security Act पुला laso lo pen arrest लोटे निंकन हिन्नीदा magistrate along pon pe pin bisar se pin beng jok me la ben ko nak segi beng jok ma la ta muni tu mat pe klang le jet ji la po anak Allah aka hindu hala NSA hala pen sini pan arrest ji pul la bang ke 2014 anikan alkom 13 14 anikan la jakas ke do hodla batai po ma disi ne lipanang khande hala so allo bangke kinep jipu nilitum karjulong penan ajir dinglo la election date pen mahutu meme KHEI ke BJP nilitum si kerem setala nilitum kerem date tum alidar tum han niliphan ben chenglok nili la pen bikroman se la pen Angtong Ingti la nitum hanang nepji la pen kinep chot kali kopine akahe nopik nitum hanang videt ji palam ta arjulong la si ha secret information ke long do natum nilitum han ke dogedam chire tu pusina pu la masanga theta nilitum la ho alam thanware pot schedule alam law alam ho alam thanware lo anke ho alam ki puating schedule ke hala tribal ka liya tunge dak long le cherai long le patta ta long le sakuri ta long le palam ni tum thanware apot rong aso tum aning ki pung do kok lo la pot si hala ke che tum si jasemet bongali bihari tum si hadi la ke ilitum police atum phanta cherai thip lo la pen CMEM MLA minister dum hat alang litum cherai thip ason lo hala alang litum si aning ke hang aling si paning je toy pe claim toy la son si no nge cheplang det lo ron pulote la ke bangle nang paperi sita eli ke kat ke chok chilo ke di la ke isia ron la ke det ka cherai pulote isia ron pen la pen e ron ta lata itum ahok alam than pen election along si itum ron ka chedan titi election ke ron pinake non ke aprang hud ron pulote hili kaman pen non ke vote ki pi pen si ilitum chedan nang ji la democratic akan system
a government a system kam lo lake ang no ma ke itum democratic ron si India ta doko ilitum la ta pate pek unye la pot si itum chedan nang bom lo a hok alam government public itum man than ra alang litum anta la ni tum ke than a hok alam na pe kroy dun lapen election hud BJP Congress apen akaprek National Party itum man perem lap la ansi itum ilitum dak tribal ke doan atu Karbi Chotkali Kuki talo Rengma talo lapen ke Dimasa talo Khasi Garo Syam kadugo veta ke reng dia pan ke non election itum ti pe hai nangi langlu tuman talo tiwa tuman talo Karisma haladak DSP alang liphan radatum arjulo kopi pia kes lo angtong ingti gathar sarpan kapabon o nilita lan ke ninga ve atlo pusi karisma DSP bang kachithak dun lake aron awi pensi alang liphan hatek lata handcuff ari kok pondang si labang ta ako jail along kipon la bang so kachingjin so memeke lake rat APHARMAN lo pusi la so arlo asong women wing doan sitame central lapen sisi doan a women wing tum sitame labang ke kinep kangnang election tang det pen pinyar ni soluk sodak atomon si Karbi Anglong East West dobomlo natlo ilitum ke dampo ilitum Anglong laki Karbi Anglong East West dimahasaw ke paragraph 2 sa paragraph 7 20 paragraph 6 schedule to the Constitution of India aron ateng pen ke nang mithang adim ke nang mithang Anglong ke nang mithang ahawar ke ilitum mithang si wod jok long chot nang ji thur long chot nang ji kopilo 6 schedule aron ka paphuk nang po BJP sarkar tum ke wang pen nang litum sitame BJP tum sitame songjapi tum sitame nang litum matha parsik dam tha monthi dam parsik dam tha 6 schedule kita porhitha kachini ajakong chepedo tha ake hai jai katharsar alangli ke IAS retired officer alangli deputy commissioner alangli Karbi Anglong chikloyon silkeven nang idolo la chikloyon silkebong anstame alangli Karbi Anglong East West dimahasaw phan kam keme ke claim jabhan alangli ninghang piklo Tebons tami alang liphan ke akaprek ha metropolitan city ha Guwahati tang ho ha Kamrup tang ho ha Borolen tang ho nason si alang liphan transfer det lo alang li boreng oversight retirement det pen alang li kadok kawe radaphan than mum atok ano amanot ke radatum ke 6 schedule jakong chichini det lo mithang adim ke mithang chidulong nangji rights justice constitution atengken chihang bom lo tok ano radatum amek prang lo aning chingpu lo jai kathar sarsi a hok ke jab abang phupu so arlo song pen chenglok pin somara song pen chenglok rong asar basapi kadok kawe atum ansitame a hok ke ja abang phu ake hajai kathar sarlong kidun pen ajok la pen ka che song along klam along ke join dun ke ong pe de jok non soluk sodak atomon ake hai jai kathar sar pen chenglok ladak song japu atum APHAN kinep kangnang ji APHAN non High Court penjong si order pidelo konte non amaki tungi khangi gone detpo dame anang tum komar phandong advocate point guest lone hala advocate si chini po na si advocate jong si chini det poson de stay order a provision do law tengke ki pa khang stay mane khang check non amaki eviction ri tha tharle ri tha polasona a provision do law tengpe ke khang bang la se pini bang ke jasement bang ke advocate honda ni tum chini dun de komar phandong nang tum pine sedame pini bang tharle del he sedame hi pen lang nam nang Elitum aron pen lang namlo polotang te lasongson illegal encroachers mate ahem ka chekim ke dopi de moheta itum che than lo kopili long ke lake chenong chelong kapachu pan thai hada ke forest grazing reserve lo ke de hada ke tharle dam de si Karbi tum konat ma ke do konat ma ahem ka chekim konat se ka ching thur ma hala lo pulun de lang epik lo lake dasila soteng polotang de lo tengke arona tengke plakwi plakbong dokok dasi son plakwi plakbong dokok polotang te ke rangjilang arni ke lo teng pe ni tungge che song nang kok lake la son nang thak se ke tharli nai dolang utor borbil long ta lo lapen bokolia area ta dolang da bolong komaji long ta irrigation area pohala dak lomanta ke be ke che bihari bengali tumsi non tribal se do thiblu dasi tum ke 6 schedule teng pen pulo aprang men ta ningkan potro aprang men ni tum than bomlo 6 schedule madela itum inglonga rada phan kereng verji
long le phelang la pen vote ke jok aja kong voter list long amen ka chithap ason rong asara aja kong ke pangtang long le phelang ka do ka beta dak pilab lo teng pen constitution na teng pen setame kama thap pang be krang ason ni ke ka chini ke kapre ka party tum ke la so posi ilitum la non 6 schedule ateng pen jong si tum chiot thip pulutang te ke bang jilang arni ke ilitum ke mopen di puason tak si itum along le phelang ahem ku atum mangke ka chorek mandet pula tangte dipu homostia MSC Aphan nang li PMSC si PG la bang soivik sono pha lake Aphan ke tan mosi nili ke punang ko kwathe me thangkar byang long 6 schedule ateng ke paragraph 20 angdeng ping ko ateng pulo tribal along ri pulo kupilo ka phere nang lang alang chini nai alang li juni timu ke ha chini nai alang local MSC local pulo tang te halada kiddo arar atuma kiddu kisung alang chini nai ji la chota kali Karbi sai se hada kece ke biawe non eviction ka khale dem ke lasi la son IMSC aning ka no ke lake Elitum ke bang jilang arni dame dimklong mane vote ke jok pen bang vai bida nang strong is message ki pidam